Un felis siman di parti di nos di ND Production direktamente for di studio aki na isla di Kòrsou. Ami Luis Miguel de la Cruz i henter e staf nos ta kla pa entregá bo informashonnan mas importante di e isla di Kòrsou pa nos fiel televidente di Energia Vision. Nos ta kontinuá mesora dunando informashon pa Energia Informativo kaminda ku e siman aki, o mihó bisa henter e wikènt, ta hopi desunnan ku a sinti kon fuerte e biento tabata supla. Laga nos mustra bo inmediatamente parti di lokual tabata pa lokual tabata e tempu aki na e isla di Kòrsou. Durante henter e wikènt aki tabata algu diferente pa lokual tabata bientonan ku a supla den diferente partinan di Kòrsou. Nos tambe a sali riba kaya pa lokual ta e wikènt i asina tambe wak e diferente situashon pa lokual ta laman. Ainda ke tu bai pa awe djaluna i tambe pa djamars, me tur lokual ta e parti di e botonan ku ta sali riba laman, nan ta pidi pa prekoushon ku kada un di nan. Si nan lo por manehá e situashon di no sali riba laman, lo ta hopi mas mihó. Pas esaki ta un situashon ku posiblemente no lo kambia ainda. Durante henter e wikènt aki kompleto, diferente tabata e situashon pa lokual tabata awa den sierto diferente parti i espeshalmente e viento ku a tumba diferente palonan di koriente i tambe situashonnan kaminda koriente a wòrdu kitá na sierto partinan di Kòrsou. Ainda ta sigui e súplika na kada un di esunnan ku ta Usa boto pa bai riba laman pa paga hopi atencion pa locual ta e situacion cu ta keda. Pa tal motibo nos ta recomenda tambe pa tur persona keda pendiente pa tur e boletinnan di informacionnan cu lo sigui duna pa locual ta e situacion di tempo cu den e dianan aki pa motibo di un parti cu ta pasando cerca di nos islanan, locual ta Aruba, Boneiro y Corsou cu ta hañando su mes den situacion. Tambe nos tin cu bisa cu tanto na Aruba tambe ta tin e situacion dificil cu diferente cosnan a bula for di casnan, pero aki na Corsou no a keda atras pa e mesun situacion. P'esey, keda pendiente pa tur e informacionnan cu nos lo sigui suministra pa locual ta situacion di tempo.